Selâm aleyküm, merabañız, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa teşrif buyurğan musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünmiz. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Refat ağa, selâm aleyküm, merabañız! Meraba, hepinize selâm aleyküm. Cümlemize Rifat ağa soñki aktual haberlernen başlamağa yayınımıznı ister edim, çünki siziñ de malümatlarıñız olğanına köre, rus işğalci quvetleri bu künleri Ukrainanıñ ana qıtasınıñ cenübiy bölgesi ve hususan qırımtatarlarnıñ ekseriyetnen yaşağan Novoalekseyevka, Geniçesk taraflarına böyle bir anda demek patlama yüz berdi ve biz bunı hususan taqip ettik, kördik. Siziñ fikirñizce ve aynı zamanda, bilgeniñizge köre, o taraflarda suv bastı, ruslarnıñ Kahovka dambasını patlatqanı sebebinden ale daa yüzlerce ev suv altında qala. Herson vilâyetinde, em qırımtatarları yaşağan bölge de aynı zamanda qayd etilmeli. Mına siziñ fikirñizce, cenübiy taraflarda asıl da vaziyet siziñ analizleriñizge köre neden ibaret? Şimdi kerçekten de o taraflarnı qonuşacaq olsaq, birinciden bu ruslar tarafından oradaki Novaya Kahovka yanındaki suv barajınıñ dambası patlatıldığı ve yıqtırıldı ve orada millionlar kubometr suv etrafqa dağıldı ve Maña köre, bu basqan, suv basqan yerlerge ne qadar da zarar etildi, daa neticelerini o qadar farqında degiliz, çünki buña bir zaman kerek olacaq. Ölümler de oldı orada, insanlar yetiştirilmeyip o suv basından qaçmasına öldüler, suya boğuldılar. Ayvanlar ya da tabiat etrafta orada berbat oldı. Ruslar şimdi bunı ukrainler kendileri yaptılar diye bu yalanları dağıtmağa tırışalar, amma her bir taraftan añlaşıldı ki, ve şimdi uluslararası teşkilâtlar da bu qararda, ruslar bunı yaptılar, çünki başqa patlatmasınıñ çaresi yoq edi, bir seneden belli Bu Novaya Kahovka rusların elinde ve bütün bu dambaya geçen senesi kerekli bütün patlatılacaq bütün şeyleri ketirip kendileri oraya yerleştirmiş ediler ve bundan hepsiniñ haberi vardı. İşte, ne sebepten yaptılar, çeşit türlü versiyalar var. Birinci versiya, dersiñ ki, bu suv basqan yerlerge Ukrainanıñ orduları birinci sırada, işte, oraya, oraları azat etilmesi içün oralarda savaşacaq ediler ya da Qırıma yaqın yollarnı aracaq ediler oralardan. Amma ekinci versiya, maña köre, daa çoq böyle kerçek körüne. Bunı Putin, Putinniñ emirinen yaptılar ve yapqanlarınıñ sebebi, işte, bütün dünyağa köstermege, bize çoq ilişmeñiz, biz er bir şeye azırmız, mana, isteseñiz, böyle millionlar kubometr suv bastırıp yapılğan zararlarnı size kösteririk, ya da eger çoq kerek olsa, yarın daa bir şeyler başımıza ketirebiliriz deyip, kendileriniñ böyle büyük cinayetlerge ve insan ölümlerine azır olğanlarını dünyağa böyle duydurmaq, köstermek içün. Men bu fikirdeyim. İşte, bunı köz ögüne almaya kerek. Soracaq edim. E, Birleşken Milletlerniñ bu monitoring missiyasını rus işğalcileri Herson vilâyetiniñ sol tarafına ketmege izin bermediler ve malüm olğanı köre, Ukraina Tış işleri nazirligi Birleşken Milletlernen bu mesele etrafında añlaşqan edi. Tabi ki, Ukrainanıñ nezareti altında bulunğan bölgelerge monitoring missiyaları kete bile, amma ruslar izin bermediler, er daim olğanı kibi. Siziñ fikiriñizce neden? Çünki eger Ukrainanı suçlaylar, demek ki, bu monitoring missiyanıñ kirmesine izin bermeleri kerek, mantıqen körsünler dep ve ilâhre, amma izin bermeyler. Şimdi bilesiñiz, bu izin bermedikleriniñ sebebi añlaşıla, çünki yalanları ortaya çıqacaq ve bunı istemediler. Bilesiñiz, bu. Damba patlatılğan soñra su eki tarafnı da bastı, em sağ tarafnı, Dnipro özeniniñ sağ tarafını, sol tarafını da. Sol tarafı rusların kontrolünde. Ve orada çoq insanlar suya boğuldılar, çoq zararlar yapıldı ve, elbette, bularnı bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtı tarafından monitoring yapan kişiler ya da gözlemciler körmez, körmezligi içün oraya izin vermediler, razılıq vermediler. Bu aynı men şimdi 2014 senesi mart ayını hatırlayım. Martın birinci künlerinde olar endi Qırımnı yaqalayıp almış ediler ve Çonğarda bütün bu kazaklarnı, digerlerini, OMON, Ukraina tarafından ruslara keçken OMONları hepsini o vaqıt yerleştirip, Qırımnı qapatmış ediler ve Qırımğa bu Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtı tarafından gözlevciler girmege istediler ve bir eki avtobusnen bu gözlevciler ya da nablüdateli geldikleri vaqıt oları Çonğarda, Qalançaqta, Çaplınkada toqtatmış ediler. Çünki bir taraftan o vaqıt Moskova bütün dünyaya seslendirir edi, qıçırır edi, mana Qırımda işte oradaki millet ya da oradaki toplum bunı istedi, biz oraya girişmeyik, biz tek işte arada qalabalıq olmasın, bizim askerlerimiz tek işte oradaki insanların ortalarında durup bir-birleriniñ başlarını bilmeyim urmasınlar deyip böyle bir propaganda yapar edi. Amma AGİT tarafından gözlevciler, biz öylese girip Qırımnı baqayıq, ne var orada, qırımtatarlarnen körüşeyik, digerlernen körüşeyik, Lavrov o vaqıt dedi, yoq, olmaz, dedi. Aynı şimdi de öyle yapalar. Yalancılar işte, yalancılar ve cinayetçiler. Cinayetçiler er vaqıt yapqan cinayetlerin izilerini saqlamaq içün işte digerlerini o yerge qoymazlar. Ruslar da böyle yaptılar. Aynı zamanda, soñki alınğan malümatlarğa köre, rus işğalci quvetçileri Qırımnıñ Ermeni Bazar rayonında yerleşken bu titan fabrikasını, zavodına mayınlar yerleştireler, yani tamamen oralarğa mayın töşediler. Siziñ fikiriñizce, bu yapılğan faaliyetlerniñ maqsadı neden ibaret, yani ne içün titannı mayınlaylar? Şimdi bu haberin etrafında şimdi hepisi daa çoq ziyade añlamaq içün, bilmek içün, ögrenmek içün çalışa ve çünki haberin kendisi, esas haber çoq böyle qorqunç bir haber. Bu Qırım Titan diyen fabrikada, zavodda, işte orada ammiak diyen böyle duyulmağan, hava, havada dağıtılğan böyle bir zeher bar. Ve bu ammiak aslı işte bu çalıştırmalarda oradaki makineler içün çalıştırıla. 200 tonna ammiak bar orada. Ve haber kelgenine, kelgen haberlerge köre, o bütün bu fabrik, zavodın, Qırım Titan zavodınıñ bütün bu oradaki aletleri, makineleri hepsi minalandı, işte patlatılacaq şeyler yerlerini aldı ve Allah köstermesin, yarın öbür kün eger aynı bu Novaya Kahovkadaki dambanı kibi bu Qırım Titan zavodını da patlatsalar, bu 200 tonna ammiak hemen havaya gidecek. Bu oradaki bütün insanları aslı çoq derin añlatmaya da istemeyim. Her bir insan bunı internette ammiak ne olğanını ögrenebilir. Eger Allah köstermesin yel insanlar yaşayan tarafqa ursa, o zaman bu insanlar hepsi zehirlenecek ve ölecekler. Çoq zor bu böyle durum orada olabilir ve buña şimdi çoq kontrol var, amma kontrol yapalar er bir taraftan, dışarıdan er bir taraftan degenim, amma ruslarğa bir türlü orada işte yol qapatmasına hiç birisiniñ qolunda yoqtır. Onıñ içün insanlarımızğa orada yaqın yaşayan Orqapı ya da bilmeyim Orqapı rayonındaki birinciden ve Herson tarafında, çünki yel o tarafa da kete bilir, bu tarafa da kele bilir, deniz tarafa da ura bilir. İşte yele köre insanlarımız, eger Allah köstermesin, ruslar bu ammiaknı patlatıp da dağıtsalar, o vaqıt insanlarımıza zarar ola bilir. Oña diqqat olmağa kerek. Yani bu kibi faaliyetlerni olar sadece artıq Qırımdan ketmege mecbur olğanları vaqıtmı qullana bileler ya da şimdi bile şantaj maqsadınen qullana bileler bu kibi faaliyetni? Burada em şantaj var, erteden işte bu minaları ya da bilmeyim diger patlatılacaq şeylerni yerleştirgindikleri vaqıt işte köstereler, mana biz azırmız, eger siz buraya yaqınlaşsañız ya da bilmeyim daa bir şeyler bize qarşı yapsañız, biz bularnı patlata biliriz. Amma şantaj eten etenleri ille bu şantajını bir vaqıt yerine ketire bilirler. İşte mana dambanı patlattılar, patlattılar ve oradaki o qadar büyük topraqlarını şimdi bu qullanılmaq nesinden yerinden çıqardılar. Çünki orada şimdi bu sıcaqlardan, küneşten topraqlar quruy, patlay, çatlay ya da işte çoq zararlar yaptılar. Aynı burada da yapabilirler. Çünki maña köre ruslar endi çoqtan, geçen seneden başlayıp, nasıl bu birinci patlamalar Qırımda olmuştı, misal içün avgust ayında Novofedorovka köyünde rusların askeri aerodromda patlamalar oldı ve askeri uçaqları 9 dane mi 10 dane o vaqıt yoq etirilmişti. Ondan soñra Canköyde, Canköy yaqında bu Qalay köy yanında büyük bir silâh depoları var edi, skladları var edi, orada patlamalar oldı. Soñra çoq şeyler oldı ve ondan başlayıp ruslar añladılar ki, Qırımdan ille olar gitmege mecbur olacaqlar ve Qırımdan ayırıldıqları vaqıt, qaçtıqları vaqıt, elbette, becerdikleri qadar o topraqqa, bizim Vetanımızğa, oradaki yaşayan insanlarımızğa becerdikleri qadar zarar köstermege azır olğanlarını şimdi köstereler ve duyduralar. Aynı zamanda Herson vilâyetinen de olğanı kibi, yani rus işğalcileriniñ bu Kahovka gidroelektrik santralini patlatması aynı zamanda da Herson vilâyetiniñ sol tarafından artıq vazgeçkenlerini köstere ve mında aceba Qırımdan da mı vazgeçkenlerini köstere degen sual peyda ola, çünki Ukraina ana qıtasınıñ cenübiy bölgesini işğal etmekleriniñ esas maqsadı, olarıñ fikirince ve aytqanlarına köre, bu Şimaliy Qırım kanalından Qırımğa ketken suvnı ğayrıdan tiklemekti. Amma şimdi bu kibi yapılğan areketlernen Şimaliy Qırım kanalınıñ suvı azlaşmağa devam etecek ve, demek, atta bir noqtadan soñra artıq suv Qırımğa bu kanaldan ketmeycek. Siziñ fikiriñizce, bu bir de bir şekilde Qırımğa ve Qırımda yüz berecek qurğaqlıqqa tesir ete bilemi ya da soñki 8 yıl Ukrainanıñ zaten yapqan sanktsiyası ve yaptırımı neticesinde Qırım suvsız qalmağa alıştı? Yoq, şimdi elbette 2014'ten 2021 seneyecek ya da 2022 Mart ayınacek Qırımğa bu Dnipro özeniniñ suyu kanalnen verilmedi, çünki kanal qapatılmış edi. Ve bu 9 sene, 8 sene devamında Qırım dersin ki Dnipro susuz yaşamağa alışqan kibi köründi episine, amma böyle teren baqsañ, detaylı baqsañ, öyle degil. Çünki bu su yetiştirilmediğini çezmek içün olar yüzlernen, yüzlernen sıñırsız bu artezian quyularını urdılar ve evelden eger Qırımda artezianların sayısı bilgili bir raqamda edi. Çünki her bir tabiat tarafından böyle 1000 seneler devamında uydurılğan böyle qaynaqların kendisiniñ bir norması var ve insanlar, bugün yaşayan insanlar onı sıñırsız böyle qullanacaq olsalar, biñler sene devamında uydurılğan bu suv olsun, başqa. Kerekli insanlar içün malzemeler olsun, olar yoq ola bilir. Ve evelde ruslar kelmeyecek, 2013 seneyecek, bu artezian quyularnıñ sayısı belgili edi ve ziyadeleştirme ziyadeleştirmek içün çoq böyle bir büyük bir protsedur vardı. Aynı zamanda bu Qırım kanalınen gelen suların böyle bir körümli bir qısımı işte toprağın dibine gider edi, çünki kanal betonsız edi çoq yerleri ve o Dnipro suyu işte böyle boş kanaldan ayrılğan sular dersiñ ki, o yerin dibinde olğan temiz suları biraz yavaşça böyle doldura, doldura kibi kediler. O senelernen olur edi. İşte bir balans vardı. Men onı söylemeye tırışam. Şimdi ruslar geçen seneleri yüzlernen, yüzlernen bu artezian quyularını uydurıp, oradan böyle sıñırsız temiz sularını çekip alıp, çıqarıp tepege kanalğa doldurıp, o kanaldan işte bu kerekli yerlerde bu sularnı qullanır ediler. Amma bir yerden insan böyle sıñırsız yerin dibinden çıqarsa sularnı, o boş yerlerini ille başqa yerden kelip kirli ya da pis sular toldura. Ve Qırıma keldiğimiz vaqıt, haritaya baqsaq, Qırım yarımadamız dersiñ ki, böyle bir yastıq kibi Qaradenizniñ üstünde. Eger bir kartaya baqsañız, o sebepten ana bu temiz sular çıqarıldığı vaqıt, olarnıñ yerini denizden tuzlu sular kelip doldurdı. Ve Qırımnıñ şimdi bütün bu tabiatı böyle deñişile aslı ve bundan bular çoq zarar yaptılar. Çoq zarar yaptılar, çünki ruslara temiz su da çoq kerek edi. Çünki ketirip oraya 9 sene devamında 1 million yeni kişilerini yerleştirdiler. Olarğa yaşamaq içün çoq qatlı binalar qurdular ya da bilmeyim başqa yerlerde qasabalar, köyler yeni quruldı. Bu yalı boyunda. Ve elbette bu insanlarğa su vermek içün Qırımnı olar berbat ettiler. İşte bu sebepten gelecekte Qırımnı, yarımadanı, o toprağı kendisine böyle ketirmek içün yeniden işte bu böyle yerleştirmek içün em dünyanıñ işleri, em dünyanıñ masrafları kerek olacaq. Amma şimdi kene de bu Dnipronıñ suyuna keleyik. Şimdi bu Nova Kahovkadaki damba patlağan soñra kanalğa su endi kelmey. Kanalnıñ suyu endi olğanı qullanılacaq ve digeri endi yeniden kelmeycek ve bu sene Qırımğa bu içmege su yetişebilir. Çünki oradaki su depoları, vodohranilişe, olar doldurıldı. Barday çoq yağmurlı kelmişti. Olğan sular işte toplanıldı. Ve amma kelecekte Qırımnıñ aslı kelecegi orada böyle her bir ekonomikanı baqmaq içün ve oradaki bütün ösümlikleri, bağçeleri, yüzümlikleri asramaq içün elbette oraya su kerek olacaq. Ve bunı düşünmeye kerek gelecekte olacaq. Çünki eger eskiden su verilecek olsa, kene de dambayı qurmaya kerek. Çünki bu dambanıñ rolü bir taraftan su toplayıp, orada bu su deposunda ya da Kahovskaya vodohranilişede su toplanıp, köterilip, bu kanalın işte yerine kelir edi de ve kendi başına su kanala girip, Canköyecek kendi başına aqar edi ve Canköyden soñ nasoslar çalışır edi. Şimdi bu su tüşti. Kanal yükseklikte qaldı. Oraya su yoq. Ya da gelecekte ya da damba qurulacaq, ya da belki yeni sistemalar. Men bilmeyim. Şimdi 21-asır. Qırım kanalı. Altmışıncı senelerde qurulmıştı. Men bala edim o vaqıt, men hatırlayım, o kanal keldiği vaqıt biz de Qırımda yaşamağa başladıq ve biz yaşağan yerlerde bu ana ya da genel kanaldan diger kiçkene kanallar dağıtılmaya başlamıştı ve bizim köz ögümizde, bu balalıqta olmuştı. 68-nci seneler, ya o kanal, kanalnıñ özü tap 63, 62-lerde başlanmıştı, Hruşçov zamanında. Ve şimdi bu tehnologiyalar çoq şimdi eskirdi. Ve menden eger soradıqları vaqıt, kelecekte kene de kanal vastasınen su kele bilir dedikleri vaqıt, men deyim, men bilmeyim, amma maña köre şimdi dünyada çeşit türlü bu yeni modern tehnologiyalar qullanıla. Misal içün, büyük borular bar, borulara nasoslarnen su gidirip, kelecek yerine raat-raat alıp barırlar ve o borulardan kelgen su em masraf da olmaz, çünki kanaldan yüzden 50% kelen su böyle boş masraf ola, işte yerin dibine gide, daa bir şeyler. O sebepten kelecekte Qırım, Dnipro susuz, elbette, inkişaf etmesi Qırımnıñ mümkün degil. Amma nasıl şekilde bu su ketirilecek, onı endi kelecekte alimler düşünürler. Şimdi bir çoqları Ukraina Silâlı quvetleriniñ yaqınlaşqan kontrtaaruzı aqqında laf eteler ve atta bazı yöñelişlerde Ukraina Silâlı quvetleri muvafaqiyetlerni körsete, hususan Melitopol, Berdânsk ve Ukrainanıñ şarqiy tarafı, Bahmut ve Vuhledar taraflarında Ukraina askerleri er bir metr içün qanlarını tökerek ilerileyler. Misal olaraq, Vuhledar tarafında tahminen bir buçuq kilometr ögge ilerilediler ve rus işğalci küçleri anda artıq savunmağa, yani mudaafağa keçmek mecburiyetinde qaldı, çünki Ukraina Silâlı quvetleri qasabalarnı adım-adım işğalden boşata. Amma bu da taarruz başlamağanı añlamına kele, dep aytalar arbiy analitikler, çünki azırlanğan doquz balaban taburdan sadece ekisi şimdi cebede işletile, yani digerleri ale daa azırlıq körmekteler ve bir çoqularınıñ bu taarruz operatsiyasından beklentileri çoq farqlı. Şahsen siziñ beklentileriñiz neden ibaret? Şimdi burada her bir insan kendisiniñ fikirlerini, düşündüklerini söyleyebilir de, amma burada askerlerin, bu professional askerlerin söylediklerine biraz diqqat etmege kerek, çünki savaşta ya da savaşlaşmaq, cenkleşmek, bu da professional kişilerin işleridir. Elbet, cenk alıp barmasına çoq erkekler ya da endi qadın, qızlar da kerek ola, askerler. Ve olar cenkni alıp baralar, bütün zorluqlarnı askerler çekeler. Amma planlaştırğan ve bu planlarnı yerine ketirgenler, işte olar, bu professional şekilde azırlanğan askerler. O sebepten men tek ümüt etem, olar yapqanlarını çoq düşünmüştirler ve planlarına köre davranalar. Amma eger, amma degil, işte bizim böyle baqtığımız vaqıt, şimdi dersiñ ki, Ukraina askerleri böyle az küçük adımlar yapıp, rusların işte bütün azırlıqlarını, nasıl kendilerini qorçalamağa azırlıqlar alıp bardılar bir sene devamında, işte olarnı ögreneler ve o bütün evelden azırlağan qarşılıqların içinde böyle zayıf yerlerini bulunmaq isteyler. Ve şimdi men öyle düşünem ve öyle de körüne. Böyle ciddiy ataklar Ukraina tarafından da hiç başlanmadı. İnşallah başlanır. Ve şimdiki davrandıqları onı köstere ki, işte bu planların bütün diqqatında bu Zaporojyedeki Berdânsk şeeri, Melitopol ve o taraftan bu Dnipronıñ sol tarafından işte Qırıma yaqınlaşması ve Qırım bu planıñ soñunda var olduğı kibi maña körüne. Çünki bir taraftan bu söylediğimiz Berdânsk, Melitopol taraflarında eger kerçek ataklar başlansa, o vaqıt oradaki bu yol ya da koridor Qırımdan bu işğal etilmiş Mariupol ve o taraftan Rostov, Rusiyeniñ sıñırlarına şimdi qullanılğan yol kesilecek, o yol endi qapatılacaq. O zaman, inşallah, bu Keriç boğazınıñ üstünde qurulğan köpür de askerlerniñ diqqatında olsa kerek ve şimdi o köpürge böyle büyük zararlar ketirmesine Ukraina ordusında kerekli silâhlar bar. İşte, baqayıq, bu kelecek aftaları öyle körüne ki, bu areketler çoq ziyade böyle qızlaşacaq ya da çoq ziyade areketlenecek bu yaqın aftalarnıñ içinde. Soñunda Qırımnıñ sıñırlarına Ukraina orduları kelecek, amma o vaqıt nasıl ola bilir, nasıl devam ete bilir, çoq faktorlarğa bağlı ve birinciden ana bu seslendirdiğim ya söylediğim köpür meselesi. Köpür, maña köre, amma onı askerler bilirler, maña köre, köpür bu birinci gerçek adımlar başlanılğandan hemen urulışı kerek ve yıqtırılışı kerek ve ondan ruslarğa çoq büyük panika çıqacaq ve Qırımnı böyle raat demem, amma Qırımnı işte böyle qolayca bıraqıp qaçmağa olar azır olacaqlar. Bazıları deyler ki, köpür olmasa nasıl qaçacaqlar? Raat-raat qaçarlar, çünki olar şimdi paromnı biraz azırladılar. Altı dane büyük paromlar şimdi Kavkaz ya da Taman ve Keriç tarafında şimdi qullanıla. Ve bize eñ önemlisi, ruslar qaçtığı vaqıt Qırımdan büyük zararlar ketirmesinler ne insanlarğa, ne etrafqa. Keçenleri Vladislav Seleznövnen laf ettim. Büyük ihtimal, siz de onı yahşı tanıysıñız, özü çünki Qırımdan, Kezlev Saq taraflarından, ve o dey ki, rus işğalcileri Qırımnı öylesine terk etmez, yani muhtemelen bu yağılğan topraq taktikasını qullanacaqlar, çünki ruslar iç bir yerden mecburen ketkenleri vaqıt işte zarar-ziyan ketirmeyip ketmeyler ve bunıñ açıq isbatlarından biri bu Kiyev vilâyeti olsun, Harkov, İzüm ve ilâhre. Ve Qırımda da aynı olacağı dep ayttı bizim yayınımızda. Mına siz ne tüşünesiz? Şimdi deyim de, biraz bu da gerçek uruşlar başlamazdan söylemege işte böyle olabilir, öyle olabilir çoq zor kele. Vladislav söylediği de olabilir, çünki işte bu Herson tarafında yapqanları, ruslar yapqanları onı köstere ki, olar içün böyle sıñır yoq, insaniyet aslı ortada yoq. Ve olar tek işte daa çoq ziyade zarar ketirmek, daa çoq ziyade insanları öldürmek içün çeşit böyle cinayetler yapabilirler. Amma kene de deyim ki, Qırım biraz farqlı körüne maña. Köpür, köpür eger, köpür eger yıqtırılsa, o zaman oradaki rusların biraz düşünceleri demem de, amma işte moralleri biraz bozulacaq, nastroyeniyeleri rusça degen kibi, moral deyip, ve biraz kendilerini saqlamasını düşünecekler. Çünki her bir etrafı yaqıp, yıqtırıp qaçması o bir, amma yıqtırıp da, yaqıp da qaçmağa yollar olmasa, o vaqıt bunı yapması da maña köre böyle kereksiz ola. Şimdi ruslar oradan kendileriniñ canlarını qurtarmağa böyle çoq mecbur olsalar, ihtiyacları buña büyük olsa, o vaqıt belki de, çünki Qırımda rusları biraz endi oradan ketkenler. Deñişmelerini başlaması, bu tek Qırımdaki deñişmeler degil de, Moskovada ya da bu Kremlde o qarar qabul etken kişilerin qafalarında çoq büyük deñişmeler ola bilecek. Çünki Qırımnı ruslar içün boşatması, demek, bu cenkin soñunda işte zarar körmesi, ğalebesiz qalması. Baqarıq, şimdi men insanları ne qorqutmaq, ne de ziyade böyle olarğa bir ümüt vermege istemem. Eveldeki söyleycegim kibi söyleycem. İşte, er vaqıt insanlar kendilerin ve yaqınların canlarını qurtarmaq içün azır olsunlar. O sebepten bu cenkin em böyle istem, istek, istemeyen ya da her bir cenkin em böyle bir qorqunç böyle taraflarını köz ögüne alsınlar da ve öyle qorqunçlara azır olsunlar. Eger o qorqunçlar başlarımıza kelmese, Allaya şükür derik. Amma kendilerini saqlamaq içün evelden işte köyde yaşayanları pogreblerine, şeerde yaşayanları kendileri baqsınlar, orada bombalardan saqlamaq içün yerler bardır ya da olarğa azır olsunlar da, panikada olmasınlar. İnşallah, soñunda ruslar gider, biz kendi Vetanımızda qalırıq. Em de aynı zamanda o vaqıtqa qadar konjektür nasıl olacağını, elbette ki, kimse bilmez. Belki o an artıq Qırımnıñ bu masa başında Qırım meselesiniñ çezilecegi muzakere etilir. Çünki bir çoq ülkelerden, misal olaraq, soñki vaqıtları, demek, bu barış planları teklif edile ve atta Afrika ülkeleri bile özleriniñ ziyaretinen keçenleri Ukrainağa kelip, özleriniñ barış planını seslendirdiler ve soñradan, işte, Sankt-Peterburgğa da barıp, Rusiyede de özüniñ planlarını seslendirdiler. Afrika ülkeleriniñ temsilcileri, olar sırasında em Cenübiy Afrika Cumhuriyeti, em Uganda, em Mısır tış işleri başqanı, em de Afrika adaları temsilcileri de kelip çıqtılar. Mına, asıl da nasıl baqasıñız bu planğa? Buna plan dep aytmağa mümkünmi? Çünki yerine ketirilmesiniñ yol haritası olmağan bir planğa plan demek ne qadar doğru? Doğru, siz kendiñizniñ sualiñizde endi cevapnı da böyle açıqlağan kibi oldıñız. Kerçekten de bu plan degil. Çünki şimdi Afrikadan bazı devletlerin başlıqları dersiñ ki, bu cenkni toqtatmaq içün çoq şübeleneler. Çünki bu cenkten olar da zarar köreler. Misal içün, boğday Ukraina taraftan satılması toqtatıla. Rusiye tarafından bu kübreler meselesi bar. İşte, biz de zarar körüyik de, o sebepten olar söylegeni kibi, işte Rusiye, Ukraina bir orta masanıñ etrafında körüşsinler ve bu cenkni toqtatsınlar. Toqtatmaq içün birinciden ateş kessinler ve işte öyle yapsınlar, böyle yapsınlar, amma neden cenk başladı? Neden başladığı belki çoq söylemeye kerekmey, amma bu dialog ögünde yapılacaq adımlarda rus askerleri Ukraina toprağından çıqqanını seslendirmedikleri sebebinden maña añlaşıldı ki, bu Putinniñ planı. Putinniñ ağızından bular şimdi qonuşalar. Şimdi keldiler menim evime de, menim evimi banditler yaqaladılar ve şimdi dört odam olsa, eki odada banditler şimdi orada kontrol yapalar, duvarları yıqtıralar, insanları öldüreler, azbarları pislediler ve maña birisi keldi de, dey ki, sen olarnen bir masaya otur da, bir kelişiñiz, toqtatıñız bu cenkni. Tamam, ola bilir, amma menim evimden çıqsınlar. Yoq, seniñ eviñden çıqmasa, bu ayrı bir laf. O zaman bu plan degil. Bu başqa bir söznen bunı söylemeye mümkün. Başından añlaşılmış edi, bu Putinniñ oyunları işte. Bu kendisine böyle yeniden bir propaganda, bir PR yapmaq içün, işte kendisine bağlı olğan ve bağlı olğan bu devletlerin. Başlıqlarını işte böyle bir pis oyunğa gidirdi. Maña köre, olarnıñ kendileri de bunı añladılar, amma işte mecburlar bu Putinniñ oyunına işte qol tutmağa. Ya, bilesiz, men şimdi ne tüşündim? Yahşı, işte, afrikanlar añlaşıldı, zaten olar Rusiyege çoq bağlı, em iqtisadiy añlamda, em de zaten siyasiy añlamda olarnen şimdi körüşken, Putin ta sadece olarnen körüşe bile ve bu da añlaşıldı. Amma oña baqsañ, Er angi bir plan kene de çalışmaycaq, çünki er kes teklif ete, misal olaraq, ateşkes yapılması kerek, işte, taraflar bir masağa oturması kerek, mına ve ilâhre. Yani bularnı, elbette ki, biz de, misal olaraq, siznen şimdi plan tize bilemiz, biz de doğru olğan er şeyni yaza bilemiz. Misal, er ülke, demek, bilmeyim, territorial bağımsızlığını Ğayrıdan tiklemeli, işğalciler bu topraqtan çıqmalı, ateşkes ilân etilmeli, masağa oturmalı. Mına, men de beş madde şimdi tizdim. Amma müim olğan şey maddelerni tizmek degil, bu maddelerniñ ayatqa keçirilüvini yapmaq, bu maddelerniñ işletilmesini kerçekleştirmek. Amma körüne ki, nasıl madde yazarsañ yaz, ne teklif eterseñ et, Rusiye topraqlardan çıqmaqnı qabul etmegence iç bir plan çalışmaycaq. Doğru, doğru ve bu dediñiz ki, böyle damsız planlardan iç bir fayda birisi körmeycek ve kene de cenk devam etecek ve ne zaman Rusiye bu cenkte işte daa çoq zayıflense, o zaman kendisini saqlamaq içün Ukrainanıñ topraqlarından askerlerini çıqaracaq. Ve Ukraina toprağından askerlerini Rusiye çıqarmayınca, hiç bir türlü planlar böyle, oturıp bile qonuşsalar bile, hiç planlar böyle gerçek, gerçek, gerçekleştirilmeycek ve añlaşma böyle olsa da, o çoq uzun devam etmeycek, çünki bu cenkin soñunda hem huquq, hem adalet tiklenişi kerek. Ve adaletsiz huquq iç tiklenmey. Çünki ve bu adalet dediğim vaqıt, bu insanların niyetleri çeşit türlü farqlı ya da, bilmeyim, böyle bekledikleri degil. Adalet, sen Bağımsız bir devletiniñ sıñırlarına kirdiñ ve orasını işğal ettiñ. Askerleriñi al, sıñırlar yeniden eski sıñırlar yerine kelsin, o zaman qonuşmız. Şimdi Rusiye bu böyle iç yerine ketirilmeycek planları daa çoq ziyade böyle seslendirdiği vaqıt, başqa başına kelecek bu cezalardan uzaqlaşmağa tüşüneler, Putin ve digerleri. Misal içün, şimdi yarın öbür kün Rusiye askerleri sıñırlardan çıqsınlar, Qırım, Donetsk, Lugansk, Zaporojye, Herson vilâyetleri kene de Ukraina devletiniñ kontrolünde, Ukraina devlet bayraqları, Qırımda qırımtatar milliy bayrağı, Amma bunnen cenk bitmeycek, çünki birinciden bu on biñlerce insanları öldürilgen kişiler ya da olarnıñ emirinen bu başlanılğan cenki insanlar kimin emirleri edi, olar mahkemeye verilecek, olarnıñ cezaları verilecek ve elbette Putin bundan qaçmağa istey. Çünki Putine baqtığın vaqıt dersiñ ki, öyle yapayıq, böyle yapayıq da, amma kendisi bütün dünya tarafından endi bu katil tanıldığını şimdi dersiñ ki, olmadığı kibi köstermege istey. Amma uluslararası mahkeme de şimdi onı cinayetçi olaraq tanıdı ve eger başqa ülkelerde olduğu vaqıt onı yaqalamağa izin verilgenini bildirdi. Ve o sebepten şimdi Putin aslı kerçekten de o şimdi ne Rusiyeniñ keleceğini, ne Ukrainanıñ keleceğini düşüne. O kendisiniñ keleceğini düşüne de ve o şimdi bütün bu cezalardan qaçmaq içün yollarını böyle aramaqta, amma bunı iç bulunmaycaq, çünki Putinniñ soñu endi. bilgili. Bu kişi mahkeme qararınen, eger o vaqıtecek sağ qalsa, mahkeme qararınen bütün hayatı devam etkenicek qapalı olacaq. Men olsam, onı aslı birinci yaqın bu ağaçın dallarında asar edim, amma, ebet, Uluslar mahkemesi bunı yapmaz. Zaten Uluslararası Gaaga mahkemesi Putinni aramağa ilân etti ve Gaaga, demek, bu mahkeme konventsiyasını imzalağan ülkeler, bu ülkelerge Putin ketse, olar onı tutmaq mecburiyetindeyler. Zaten böyle bir qarar bar ve er angi böyle tsivilizovannıy mir dep aytqanımız ülkelerge ketecek olsa, Putin, elbette ki, bazı ülkelerniñ parlamentoları ratife etmese de, demek, onı tutacaqlar ve mahkemege berecekler. Bunı Felemenkniñ mahkemesi böyle bir qarar çıqarğan edi ve hususan şimdi Felemenkte Rusiyeniñ yapqan, Rusiye iqtidarınıñ yapqan cinayetleri ile bağlı Ukrainanıñ şikâyetleri baqıla. Ve aynı zamanda soñki vaqıtları siz de halqara, demek, bu Gaaga mahkemesiniñ yerleşken Felemenkine de ketken ediñiz ve böyle uluslararası bir ziyaret kerçekleştirdiñiz, em Felemenkke, em de Çehiya Cumhuriyetine. İşte, özüniñ ziyaretleriñiz aqqında tarif etiñiz, lütfen. İş vastası ile, añlağanımızğa köre, ketken ediñiz. Angi bir neticeler bar? Şimdi biz birinciden daa bir kere de bütün bu teleseyircilerimizin diqqatını çekeyik ki, o çeşit türlü uluslararası mahkemeler var ve olar hepisi çoq önemli. Ve şimdi, misal içün, Avropa insan haqları mahkeme var ve onıñ qararları o qadar çoq önemli ki, misal içün, geçen senesi bu uluslar Avropa İnsan haqları mahkemesi qararına köre Rusiye devleti Qırımnı kontrolge 27 fevralden eline keçirdi, kontrol etmege. Deycegim, 20, hatırlaysıñız, 26 fevral 2014 senesi Qırımtatar Milliy Meclis çağıruvına biñlernen, biñlernen qırımtatarları bu Yuqarı, Qırım Yuqarı Şurasınıñ binasınıñ yanında büyük bir Ukraina topraq bütünligini destek etmesine böyle bir miting ötkermiştik. Ve o vaqıt bizler bütün bu açıqlağan bütün bu sorularımızğa ya da beklediklerimizde öyle dersiñ ki, qararlar almıştıq ve becerdik kibi köründi. Amma o vaqıt tüşüncemizde yoq edi, saba erten rus askerleri kelip Qırım parlamento binasını ve Qırım ükümetiniñ binasını zapt etecekler, yaqalacaqlar, ellerine keçirecekler ve Qırımnıñ bütün yollarına 27 fevralden başlayıp askeri arabalar, tanklar 27 fevralniñ bunıñ soñlarında endi Rusiyeniñ tarafından da gemiler askerlernen kelmeye başladılar, soñ uçaqlar bu aerodromlarda inmeye başladılar. Deycegim, ruslar Qırımnı ellerine 27 fevralden sabadan keçirdiler. Ruslar ki istediler, yoq, öyle degil, 20 martta biz kontrole tüştik, çünki mana bu 27 fevral, 20 mart arasında oradaki Qırım milleti, qırımtatar milleti degil, Qırım milleti işte Ukrainanı yaşamaya istemedi, meydanlara çıqtı, referendum keçirdi ve referendumın qararına köre oradaki Qırım milletiniñ ricasına biz işte Rusiye olaraq Qırımnı kendimizge ekledik ve Qırım Rusiyeniñ bir devleti, Rusiye devletiniñ bir parçası oldı deyip böyle istediler. Amma Avropa insanlar haqı mahkemesi bundan razı olmadı, dedi ki, 27 fevral. O vaqıt Reşat Ametov ve biñlernen diger Reşat Ametov öldürilgeni üçünci, üçünci martta onı yaqalamış ediler. Ve bütün başqa yapqanları, bu referendum ötkergenleri, episi endi bu cinayet olaraq tanıldı. Şimdi ise men iştirak etkenim bu Birleşmiş Milletler. yanındaki Uluslararası mahkeme, Mejdunarodnıy sud OON. Şimdi burada bu mahkemede, bu da Gaaga şeerinde, Gaaga şeerinde ve bu mahkemede şimdi Ukrainanıñ oraya arizasına köre Rusiye evelde qabul etken uluslararası huquqlarını huquqlarına qarşı kendisine qarşı davrandığına işte Ukrainanıñ şikâyeti baqıla. Ukraina dedi ki, mana bu eki konventsiyanıñ bütün bu maddelerini Rusiye devleti qabul etmey, amma qabul etişi kerekti, yerine ketirmey ve o sebepten qırımtatar milletine qarşı bu etnik sebebinden, nu, rasovaya diskriminatsiya biraz farqlı, amma işte bu sebepten bu toplum olaraq mahsus cinayetler yapıla ve bu cinayetler içinde işte qırımtatar milletiniñ vekilleri vekillerine qarşı bu qanunsız mahkeme davaları açıla, evlerimize haqsız qapılarını urıp girip aramalar yapalar, Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlandı ve ilâhre, ilâhre. Ve ekinci konventsiya, bu uluslararası terrorizm desteklemesi ve finans etmesi. Rusiye bu taraftan da qabaatlandı, çünki burada bu uçaq düşürmesi, Nova Zelandiya uçağı ve bu Donetsk, Lugansk taraflardaki banditlere qol tutup, olarğa silâh verilmesi, para verilmesi. İşte bu mahkeme böyle yavaş davrana, amma bütün uluslararası mahkemeler böyle biz istediğimiz kibi bir-eki ay içinde meseleleri baqmaylar. Olar çoq teren çalışalar ve bize çoq, dersiñ ki, yavaş-yavaş davranalar kibi körüne, amma çoq böyle ciddiy çalışalar. Şimdi 2017 senesi bu mahkeme qarar almıştı, Qırımtatar Milliy Meclis yasaqlanğanı iptal etilsin ve Qırımtatar Milliy Meclis rehberleri, azaları serbest Qırıma giriş-çıqış olarğa açılsın. Rusiye bu qararnı yerine ketirmedi. Ekinci qararda Qırımdaki yaşayan etnik ukrainlerin ukrainlerge qarşı orada dillerini dillerinde oquması, kendileriniñ bu etnik kimligini saqlamasına kerekli fırsatlar verilsin. Bu qarar da yerine ketirilmedi. İşte bu terrorizmge destek etkeni qarar bu konventsiya baqıla, orada da qarar qabul etilmedi. Şimdi on kün devamında bizler orada böyle çalıştıq. Gerçekten de men böyle sıq çalışmanı çoqtan körmemiştim. Gece-gündüz oradaki huquqçilernen beraber, çünki ruslar çoq böyle yüzlerce tomlarnen yalanları oraya ketirdiler, yazılı. Ebet, bizim taraf da az azırlanmadı, 90, 95 mi, 96 tom yazılı olaraq rusların bütün yapqan bu suçları, qabaatları ve cinayetleri hepisi sıra-sıra yazılmış. İşte bu da mahkeme endi bu sene sonunda belki, belki de kendi qararını endi sonunacek alabilir. Oña çoq ümüt var. Şimdi 10 kün çalışqanlarımıznıñ men böyle inceliklerini iç burada añlatmağa keregi de yoq, amma bunı söyleyim ki, rusların bütün çıqışları o qadar böyle bir yalan ki, söylediklerine böyle şaşıp qalasıñ demek doğru degil, amma böyle ne qadar yalan dağıttıqlarına böyle şok olasıñ da, amma olarnıñ bütün söyledikleri yalanlarını kene de adım-adım bu mahkemecilere añlatmağa mecbur olasıñ. Çünki olar bilmeyler, biz yalan olğanını bileyik. İşte bu ruslar bu yalanları dağıtmaq içün Qırımdan üç kişi ketirdiler. Birisi İbrahim. İbraim Şirin. İbraim Şirin ve añladığıma köre onıñ apayı Emiliya Şirin. İşte çoq büyük böyle neler eken, işte bilmeyim, rus tarafından şaat insanlar ve Asadulla Bairov. Siz olarnen aynı böyle zalda mı oturdıñız? Bir zalda oturdım, amma oları o qadar bu rus tarafından böyle bir qorçalayan kibi, işte rusların etrafında edi da, mahkeme bitken bitmeyecek oları haman böyle ortalayıp arabalara gidirip arabalara arabalardan oradan çıqar ediler. Biz Ukraina delegatsiyası raat-raat bu salonlarda gezdiğimiz vaqıt olar tek odalarında oturır ediler. Yoq, körmege o qadar istek ya da bilmeyim ihtiyac yoq edi. Amma işte bu üç kişi oraya gelip dersiñ ki, olar orada ebet birisi bir söz çıqarmadı ağızından, amma işte dersiñ ki, ruslar söylegen yalanlarğa bular böyle bir şaatlar kibi orada oturdılar. Ve bilmeyim, Qırıma kelgen soñ daa neler söylediler, söylemedikler, amma bazıları o qadar yalanlara yazılı olaraq İbraim Şirin, Elvina Seyitova, Ruslan, Ruslan deyim, baqsa, Zaur Smirnov ve ilâhre digerleri yazılı olaraq kendileriniñ izlerini qaldırdılar ve buña ebet kelecegi vardır. İşte bu yalanlarğa episine cevap bermege mecbur oldıq orada. Maşallah sabırıñızğa, Refat ağa. Mına. Cevap da degil de, añlatmaq, añlatmağa tırıştıq er bir şeyni. Tamam. Siziñ fikriñizce, netice ne vaqıt olacaq? Bu mahkemeniñ neticelerini biz bu seneniñ soñuna bekleyik ve öyle de olacaq kibi körüne, amma deyim de, bu daa ruslar ne ne uydura bilirler, Alla bile, amma endi bütün bu temelli protsedurlar endi keçti. Endi mahkemeciler bütün bu yazıları kene de yeniden oquyıp, ögrenip, bizler söylediklerimizi işte hepisini bir yere ketirip, qarar almağa tırışacaqlar. Ondan soñra siz Çehiyağa yol aldıñız, anda da mı körüşmeler oldı? Yoq, aslı siz bu Hollandiya devletiniñ isimini biraz farqlı söylediñiz da, yoq, men qabul etem, amma men eskiden alıştım Hollandiya deyim. Hollandiyada, elbette, bazı körüşüvler alıp bardım, çünki orada da bizimkileri bu Qırımdan ve Herson vilâyetinden qaçaqlar barlar orada, qadınlar, balalarınen, ve olarnen körüştim bu Gaaganıñ yanında. Ebet, men orada qırımtatarlarnıñ sayısı belki de bir 100 kişi vardır deyip maña añlattılar, amma hepisi böyle sepilmiş, dağıtılmış ve Gaaga ve Amsterdam yanındaki soydaşlarımıznen körüşmege tırıştım ve sağ olsunlar, körüştik, çoq şeyler añlattılar. İnşallah, bizim taraftan da biraz yardım yapmağa tırışırıq. Amma eger çoq gerçekten söylesem, Hollandiyada yerleşken vatandaşlarımız orada böyle büyük böyle bir zorluqta yaşamaylar. Hollandiya devleti bu qaçaqları çoq yahşı destek ete. Ve burada bunı söylemeye istedim. Soñra Hollandiyada bu parlamenton dış iş çalışmaları komisyonınen körüştik. Olarnıñ istekleri edi. Qırımnen çoq meraqlanalar. İşte qırımtatar milletiniñ durumu, bizim bu siyasiy mabüslerimiz aqqında Nariman arqadaşımız, Server Mustafayev, digerleri, gençlerimiz Asan, Aziz Ahtemovlar, hepisi olarnıñ qulaqlarında çalışalar insanlar, çoq sağ olsunlar. Olarğa teşekkürler bildirdim. Qırımdaki soñki haberleri añlattım. Bu Gaagada, Gaaganıñ yanında Leyden degen bir eski bir şeer var ve Leyden universiteti var. Şimdi ne desem yañlışa bilirim, añladığıma, hatırlasam doğru, ya 300, ya 500 sene evelsi qurulğan bir universitet. Ve oradaki talebeler Facebookten men olğanımı duydılar ve meni davet ettiler kendilerine. Ukrainler, diger ülkelerden, Rusiyeden de bir-eki kişi var edi, etnik ruslar degil, tatarlar, başqurtlar var ediler. Çoq begendim o körüşüvi, bir bayağı toplandılar ve eki buçuq saat Ukraina, Qırım, qırımtatarlarını böyle derence añlatmağa. tırıştım. Soñra Hollandada bu yaqın bizim bir dostumız var, Ukraina, Hollandanıñ Ukrainada ilk elçisi, birinci elçisi Robert Serri. Şimdi hatırlata bilirim, 2014 senesi mart ayında Robert Serri Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Genel sekreteri danışmanı olaraq Qırıma gelmişti, kak sovetnik generalnogo sekretarâ OON. Ve o vaqıt Mecliste körüşken soñra Emine Ceparovnen başqa körüşüve kittiği vaqıt onı oradaki Qırımdaki kazaklar yaqalayıp alıp bir qaveniñ içine kidirmiş ediler de soñ mecburiy aeroportqa onı sürüp oradan İstanbul uçağına Oturtqan ediler. yollamış ediler. Ve Robert Serri işte şimdi Ukrainanen çoq bağlı, bile yaşlı kişi olsa da, ve davet etti. İşte onen orada bayağı qonuştıq. O Kiyevge keldiği vaqıt burada da, mecliste de çoq qonuşuyıq. Böyle bazı şeyleri belki açıqlamam, amma siyasiy taraftan davranışları çoq yahşı. İnşallah, gelecekte onen beraber çalışqanlarımızın faydalarını da köreriq. Bir kün Köln şeerine vardım, Almaniya. Kölnde burada Türk Federasyonu var, Almaniyadaki Türk Federasyonunıñ ofisi. Ve orada evelden arqadaşlarımıznen keliştik ve bütün bu Almaniyadaki olğan Telegram, diger qaynaqlarda ilân yapmıştıq. İşte, oradaki olğan bizim soydaşlarımız körüşmege istekleri olsa, kelip kelebilirler, körüşürük. Ve orada da bazar künü edi, orada da soydaşlarımıznen ve oradaki türk qardeşlerimiznen böyle körüşüvler yapmıştım. Soñra endi yola qayttığım vaqıt, eve qayttığım vaqıt, kerçekten de men Pragadan yol aldım Kiyevge, çünki burada farq yoqtır, ya Varşova, ya Praga, o vaqtacek uçaqnen kelesiñ, amma oradan endi ya poyezdnen, ya avtobusnen. Pragada, orada da bizim devamlı çalışmalarımız bar. Men Gaagada olduğım vaqıt Kiyevge Çehiya Senatın bir iyeti gelmişti ve Qırımtatar Milliy Meclisine ziyaret yaptılar ve burada meclis azaları Mustafa ağamız oları 14 iyün edi, men daa Gaagada çalışır edim, biz oları burada da qabul ettik ve şimdi Çehiya parlamentosınen biz bu qırımtatar halqını sürgün etilgeni genotsid olaraq tanılmasını tanılması içün işte olarnen beraberlikte işler alıp barıyıq. Menim oraya varğanım da bu sebepten edi. Orada Gavel kitip kütüphanesinde bir körüşüv ötkerdik. Ukrainler, qırımtatarlar oraya keldiler. İşte, çünki şimdi bilesiñiz, Kiyevden dışarı çıqması qolay degil. Qolay olmağanı işte yol meselesi, bu logistik meselesi. Ve bir çıqtığıñ vaqıt ille beş-altı iş yapmağa tırışasıñ. İnşallah, o yapqan işlerimizniñ neticeleri hayırlı olurdır. İnşallah. Ve soñki sualim böyle, Refat ağa, aytqanıñızğa köre, em ziyaret etkeniñiz Felemenk, em başqa, demek, şeerler ve aynı zamanda Çehiya Cumhuriyetinde anda bulunğan, mecburiy bulunğan qırımtatarlarnen körüştiñiz. Menim añlağanıma köre, Felemenkte aynı zamanda Ukraina qıtasından da köçken qırımtatarlar yaşaylar bu cenk başlağanından evel, em de Qırımdan aynı zamanda. Yani Qırımğa, evlerine qaytmağa planlaştıralarmı siz körüşken qırımtatarları? Men söyleyim ki, her bir körüşüvde men bu fikirlernen körüşüvlerimi bitirir edim, tamamlar edim, derdim, derdim er vaqıt, işte, baqıñız, sayğılı gençler, qızcıqlar, oğlanlar, işte, bilesiñiz, şimdi bu cenkte ğalebe qazanması pek çoq zor, amma emin oluñız, ğalebe qazanılacaq ve biz hepimiz kene de Qırımnıñ keleceğine, kendimizniñ keleceğimize hepimiz çoq sorumlu olacaq. O sebepten dedim ki, biliñiz, eger siz qaytmasañız, Alla köstermesin, nasıl sebepler olsa olsun, amma qaytmasañız, Qırımnıñ kelecek inkişafı, qırımtatar milletini ğayrıdan tiklemesi bizge çoq zor olacaq ve belki de soñuna da çıqmaya da bilir. O sebepten hepimiz burada şimdi olduğumuz vaqıt bilgiler alıñız, yaşağan devletlerin dillerini ögreniñiz. Hiç bir gençler universitelere girsinler. Deycegim, tecrübeli oluñız da ve bu tecrübelernen Qırıma kelip, Qırımnıñ keleceğine bu bütün isseleriñizi qoşarsıñız deyip, böyle sözlernen tamamlar edim ve böyle sözlere iç bir qarşılıq yoq edi. Amma bu bir söyledigiñden olmaz. Epimiz buña çalışacaqmız, inşallah. Ve birinciden Qırımdaki olğan ana-babalar, aqrabalar, yaqınlar ve bizler de buradan, işte hepimiz bir-birimiznen Qırımda, azat etilgen Qırımda, ruslar olmağan Qırımda birleşmek, qavuşmaq ve Qırımğa hızmet içün bir-birimizi er vaqıt hatırlatmaya, añlatmağa, davet etmege hiç bir vaqıt böyle boldurmayıq ve vazgeçmeyik ve er vaqıt bunı söyleyik. İnşallah. Büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa bağlanğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre. Siz de çoq sağ oluñız, siz de çoq sağ oluñız. Qırımdaki bütün milletimiz Alla versin da, her bir hayırlıqta olsun da ve kelecekte, kelecekte soñu bunıñ hayırlı olacaq. Sabır versin episine Allamız. Amin. Qırımtatar Milliy Meclisi reisi, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat ağa Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Körüşkence.